Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai lĕ kơmơi dưm biă mơnit mông kiăng ră ruai, mơtă mơtan hăng ană čar kơmar ta ră anai lĕ. Yuan ta ƀuh laih, kơ abih bang bruă lu mơneč, lu dră. Pă Mi ñu mơ̆ lu, pơ Thái ñu mơ̆ lu, pơ Prăng ñu mơ̆ lu, pă anih ta nao, ñu lu sat lu jơh. Samơ̆ tơlơi ñu lu anai yơh mơ̆ ta huĭ kơ ñu met wa, ta kơdŭn hĭ kơ tơlơi ta phŏng tơlơi soh tơ ñu. Ta hmâo kơdŭn ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi yơh tơlơi anai ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta lĕ anŭn brơi ta pơñen abih bang bruă hơdră. Bruă hơget ta kiăng ngă, bruă hơget ta kiăng nao. Ta khŏm hmâo kai kơjăp hlâo. Tơdah ta ngă pô ta lĕ, ta hmâo kai kơjăp ôh. Ta ƀu băng ôh. Kơ phŭn bruă ta kăn băng lĕ mơ̆. Pô djru ta, tơlơi anŭn yơh ta nao lĕ ta pơrŭng kơ ta pô yơh tơ ƀuôn sang. Anŭn yơh anŭn kơmơi dŏ mă ta krah lian anŭn lu mơnuih tơña kơmơi yua hơget kơ ngă anŭn lĕ hiư̆m pă arăng huă hil lagi. Yua dah hiư̆m ƀai arăng ƀu hmâo iâu gih. Anŭn tơlơi anai anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ƀu djơ̆ arăng ƀu hil ôh. Kơnuk kơna Yuan lĕ ñu hil biă mă kơmơi. Samơ̆ ñu či ngă kơmơi lĕ ñu ƀu găl ôh, ƀu hmâo kơnăl ôh či. Yua kơmơi ngă bruă anai lĕ đŭng asăp tơlơi Jrai New Free anai lĕ. Ƀu djơ̆ mơi hmâo tơpul anai, tổ chức anai, tổ chức adih ôh. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Yua dah pơkiaŏ tui tơlơi phiăn luật quốc tế, kơ tơlơi bruă mă. Mơnuih tị nạn ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn mơnuih tị nạn mơ̆n. Mơnuih tơlơi rơngai laih, čar Mi laih. Hmâo tơpul tơlơi phiăn tơlơi rơngai tự do. Tị nạn ñu phara. Yua tơdah ih tự do lĕ ih dưi văn phòng, hmâo văn phòng ih. Văn phòng mă bruă ih, laih hmâo hră bằng cấp, hmâo văn phòng ih, laih hmâo luật sư. Pơ mơnuih tị nạn, ñu hmâo bằng cấp, hmâo luật sư mơ̆. Hlơi anŭn dah ñu ngă hmâo kiăng luật sư, luật sư hlơi khĭn tơkrơ̆ng kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi tơlơi đấu tranh, kơ tơlơi kơdơ̆ng hăng tơlơi lĕ găl, hăng tơlơi tơpă, phung djuai mơnuih, laih đôč kơ mă bruă hăng ană ƀuôn sang ta pô đôč. Lĕ kơ bruă lĕ ngă anai mơ̆ tơ ñu kiăng ôh, tơpul adih lah, adih tŭ ih, tơpul anai lah djru gih, hmâo ôh ayŏng ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi mơi mă bruă anai lĕ bruă pơđŭng asăp tơlơi Jrai New Free. Yua hơget mơi dŏ čar Thái anai hmâo tơlơi truh čar Thái mơi ƀu phŏng ôh tơlơi bruă tơlơi čar Thái. Mơi mă bruă ră anai pơđŭng asăp kơ tơlơi jơt lĕ Jrai New Free, mă mơ̆ng tơlơi sat Yuan kuih kơpet ană ƀuôn sang Dêga ta. Tăp năng ñu mă lŏn ala anai. Tăp năng ñu iâu ană ƀuôn sang Dêga ta anai. Tăp năng ñu mă krư̆ anai. Tăp năng ñu lŏm ta ñu mă dêh dâo ană čư̆ čan plơi pla ta pô. Anŭn mơ̆ quyền mơ̆ dah. Laih dơ̆ng ñu, tŭm hrăm ar anai adih ñu mơi ayŏng adơi plơi pla ta lĕ mơi mă abih bang, mơi nộp pô pul mă bruă, laih kơ pul ƀut gŭm. Yua anŭn tơlơi anai mơi rơtlê tui anŭn čar ƀuôn sang ah, yua dah hơtŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Anai lĕ jing lơ 7 laih. Jing hrơi mơgi lĕ lơ 8 laih anai, hrơi mơgi lĕ lơ 9. Anŭn anai lơ 9 mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh kơ tơlơi arăng iâu tơ ñu kiăng kơčưm mă bruă tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, brơi ñu thực thi kơ tơlơi phiăn kơ bruă. Pơ bruă tơlơi phiăn pơkŏn ñu lui thực thi mơ̆, ñu brơi ñu thực thi kơ sa tơlơi bruă kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn arăng tŭ kơn ñu thực thi anai. Mơ̆ng ñu tŭ ơ laih, ră anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng hmâo gửi laih hră Phạm Minh Chính kơ tơlơi người dân bản địa Tây Nguyên Trung Phần arăng hmâo mơit laih. Samơ̆ kơ ñu, pơ kơ ñu pô, hiư̆m pă ñu, ñu kiăng lĕ kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô, hlơi ñu kiăng tŭ. Yua anŭn, yua mơ̆ tŭ người dân bản địa anai yôm, đa lĕ hmâo mia djuai ania, đa lĕ hmâo pluh tŭ pô djuai ania, kơ người dân bản địa hmâo. Samơ̆ arăng lăt hmâo danh sách abih bang bruă ƀing phŭn trŭn čă tơkai hlâo mơ̆n lăt kơnơ̆ng mia djuai ania. Samơ̆ mia djuai ania ƀu djơ̆ ôh ñu hơdip kơ tơlơi nơ̆ gŏ pông anai nơ̆ mă pul adih. Mia djuai ania ăt samơ̆ kơ tơlơi ană ƀuôn sang. Hlâo đưm đă ră hlâo Čăm kơ hmâo mơ̆. Tui lĕ Khmer Krom kơ hmâo mơ̆. Jrai ta hmâo mơ̆. Đưm đă ră hlâo dih nơ̆ ƀing Čăm. Ñu lĕ laih lu. Ăt arăng yap ñu mơnuih người dân bản địa mơ̆. Pơ ñu lĕ lu ñu pă, pơ ta dơ̆ng anai ană ƀuôn sang ta, ta ka hmâo lĕ lu kơ pô hlơi kơnơ̆ng ta djai pơ arăng đôč mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă. Met wa khŏm tŭ đưm đă hlâo ta djai pơ kơ Prăng nao ta djai kơ Prăng mơ̆. Mi trŭn ta djai kơ Mi mơ̆. Yuan tŭ tŭm djuai ania Yuan, dua djuai ania Yuan ta djai pơ ñu mơ̆. Yua anŭn anai hơnai arăng dah bruă anai lĕ ta hmâo blah pô hlơi. Rơnŭk đưm dih Čăm ñu hmâo ling kahan. Hmâo pơtao, hmâo blah pô dih, blah pô anai. Samơ̆ ta hmâo blah pô hlơi ta. Yua anŭn tơlơi găl kơ ta kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ hăng tơlơi yôm phăn tơdah ta thâo krăn kơ ta pô tui sem lăng met wa. Ta anăm lĕ ôh pul anai, ƀôdah pring dih, ƀôdah ñik anai, ñik dih, abih bang ta kơñăm ană ƀuôn sang Dêga sang lu yơh. Tơlơi ta pơkah, tơlơi ta pơmưč, tơlơi anŭn yơh. Hmâo cơ hội brơi kơ kơnuk kơna Yuan, ñu tŭm tơlơi soh, mă tơlơi soh ta pơngă ta tơpô. Yua tơlơi kơt tŭ yua tơdah ta ngă tơlơi anŭn lĕ. Ta hơdip lŏn ala tŭm ta hơdip. Anŭn brơi ta hơdip lŏn ala lĕ brơi ta mơak. Ayŏng adih mơak wa anai, tŭ jum met adih, tŭ jum adơi anai. Anŭn kah ta thâo đĭ biă, hlơi thâo mă bruă anet kơ yua bruă anet. Hlơi thâo mă bruă prŏng kơ yua bruă prŏng. Hlơi thâo mă bruă gum gôp kơ nao hlơi gum gôp. Hlơi anŭn čơm jing kơ bruă lŏn čar Dega ta pô. Anŭn kơ mơi dŏ kơ hlan grăp tơmông tăm yơh mơi pơñăk nao pơñăk rê kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anăm wơr bĭt ôh ta jing mơnuih mơ̆ng tơñar Dega. Ta lĕ jing mơnuih Mi, mơnuih Prăng, mơnuih Yuan ôh, mơnuih Trung Quốc ôh mĕt wa. Ih ƀuh ră anai ñu jăm plư ană ƀôn sang Dega ră anai. Ƀing ih lui hĭ Dega. Ih ƀuh tơlơi ñu hiăp. Tơdah ta lĕ anŭn ƀuh ta kiăng lui hĭ Dega, brơi wơ̆t ñu čih ta mơnuih Yuan dơ̆ng. Thâo ƀuh ƀơ̆ng mơsĕ Yuan mơ̆, thâo mơdĕč mơdar tơ Yuan mơ̆, thâo mơ̆. Anŭn anai ană ƀôn sang ah, brơi ih pơñen, pih păng brơi dah ñu pơhiăp anŭn ih. Yua dah lĕ lŏm ta rơnŭk anai lĕ rơnŭk Yuan hŭm plư anai. Yua Yuan lĕ ñu thâo laih, ñu hmâo tơlơi dưi dơ̆ng tah. Liên Hợp Quốc hngah laih kơ ñu ră anai. Lĕ Campuchia hngah mơ̆ kơ ñu ră anai, hlơi ñu păn. Liên Hợp Quốc tăm ñu ƀă. Phrâo ñu glaĭ Thụy Sĩ nao họp pă čar Prăng dih, Thụy Sĩ ñu ruă dih. Kiăng đơ ƀơi tlôn dơ̆ng hŏ, dua wơ̆t čuh mơ̆n anŭn. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc phê duyệt đơn kơ mơnuih hră mơar kơ ƀôn sang Dega. Ĭt kơ ñu jing ta lĕ arăng công nhận ta jing mơnuih phŭn pô lŏn. Duyệt anŭn yơh. Laih dơ̆ng, phrâo anai dơ̆ng, Nguyễn Phú Trọng djai mơ̆, laih dơ̆ng dua wơ̆t mơ̆, khua ông Tô Lâm, khua Yuan nao lĕ ñu pă. Năm tơña kơ ñăm bruă ăt kiăng, tơlơi dah bruă hăng tơlơi geh găl lĕ mơ̆. Samơ̆ ñu lĕ ñu ƀu dưi krŏng ôh kơ čô ñu ôh, ñu glĕ hội đồng kah, dưi mơdah tơña kơ bruă găl anai. Laih dơ̆ng wơ̆t đại sứ Hồ Đức Việt, sơkai Hồ Đức Việt anŭn lĕ ñu lĕ pih păng lŏn čar Việt Nam tơlơi hơdip, tơlơi hơdip đơr hăng mơak klă laih. Pơ arăng lĕ dah tơlơi hơdip hŏk mơak hiam klă laih. Yua hơget lŏn čar Việt Nam lu hơnai tŭ buôn bán người hơnai, buôn bán trẻ em anai. Laih dơ̆ng mơnuih tị nạn mơai đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Yua hơget rĭm blan hmâo tơlơi hrăm ar. Arăng kháng cáo, tố cáo Việt Nam chính phủ Hà Nội. Ƀơ̆ng lŏn, laih dơ̆ng tŭ juă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng tự do thông tin, tự do báo chí ƀu, ih ƀuh, tơlơi kơ anai. Anŭn sơkai Hồ Đức Việt phái đoàn ñu hmâo sapăn čô ñu thâo hiăp lĕ arăng. Anŭn ñu lĕ arăng ƀu hmâo minh bạch hăng ñu ôh ñu lĕ. Arăng nghe thông tin một chiều, ƀu ñu lĕ. Yua ñu lĕ arăng hmư̆ sa gah. Pơ ñu yua lĕ ñu hmư̆ lĕ. Hlâo ñu lĕ hiăp hăng arăng lĕ ñu tŭm tiăp triăk pih yơh, ñu ngă ñu lĕ ñu jơ̆, ñu thâo samơ̆ tơlơi anŭn lĕ arăng mơnuih tơpul, arăng lu, arăng thâo pih păng bruă. Ƀu djơ̆ čar Mi lĕ, ƀu djơ̆ ñu hil ôh. Ƀu djơ̆ hngah dŏ kơ ñu arăng kiăng hmư̆ hiăp jum kơ ñu, samơ̆ kơ ñu tơ pô ñu pô, hngah kơ ñu pô, pơblang kơ ñu pô mơ̆n. Ih lăng rĭm ñu nao, ñu kiăng, arăng iâu nao ký thượng đỉnh nao kơ bruă hàng năm, hàng tháng, ƀôdah 6 tháng đầu năm. Kơ tơlơi ruă ruê ƀôn krong hrăm ar ñu nao ký sa lu yơh, ký thường niên anŭn. Samơ̆ tơlơi ñu ký anŭn lĕ, arăng dah kơ lĕ, ñu lĕ pô anai pơdơi lĕ, pô mơi ngă bruă pha, pô adih ngă bruă pha. Ñu kiăng kéo dài thời gian, dlông anŭn nao, tui ƀu anai yơh, ƀu pô adih đĭ, pô adih djai hĭ, pô anai ký dơ̆p anai, dơ̆p anai, dơ̆p ngă. Pô adih anŭn ngă, ngă, tơp anŭn ngă lŏng tơ mơ̆n ñu ƀu thâo đĭ piar tah. Yua anŭn kơ tơlơi luật nhân quyền tại Việt Nam hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi tồn tại ôh. Laih dơ̆ng kăn ƀu hmâo an toàn kơ mơnuih thực thi kơ bộ luật nhân quyền lĕ. Pơ kơ nhân quyền ñu nao kơ tơlơi tôn giáo. Tôn giáo găt ñu nao về đòi chính trị. Tơdah ƀu hmâo ôh tôn giáo lĕ kăn hmâo chính trị mơ̆n. Chính trị là ai? Tôn giáo ở đâu? Tơdah arăng tơña anai yơh. Tôn giáo là chung pih păng, chính trị là kơ ñăm về mơ̆ phe phái nhóm ƀai, arăng kiăng tŭm brơi hmâo hơdră laih, kơ pih păng bruă. Khŏm hmâo tơlơi lŏ khŭ kơ tơlơi anŭn kah, ñu thâo nao mơdah hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Anŭn mơi dŏ anai anai ƀu ƀuh lŏm ta mơi tui sem lăng mơ̆ng luật quốc tế. Laih dơ̆ng luật tuyên ngôn, mơ̆ng luật kơ tơlơi tôn giáo, luật xử ñu iâu đất đai, laih luật ứng xử quyền con người bình đẳng. Kơ tơlơi mơi ƀuh pih păng mơ̆, kơ tơlơi hơdră ană mơnuih anŭn, anŭn ƀăp ñe kơ ră ruai tơlơi Yuan kơ anŭn. Anŭn tơlơi hơdră mơnuih ană ƀôn sang Dega dah anai ih ƀuh tơlơi lŏm nao. Ñu kiăng djăp tăt hĭ, ñu nao ƀơi anih mă bruă kơ gô, kiăng djăp tăt hĭ kơ bruă kơ tơlơi ñu cung cấp thông tin sai sự thật về Việt Nam. Samơ̆ ră lĕ tơdah arăng kiăng cắt hĭ thông tin lĕ brơi ñu tuh jia, Yuan pia đóng thuế, kơ tơlơi ñu hmâo ký kết mơ̆ng hlâo dih laih, mơ̆ng năm 97, 98 dih laih, ñu ký kết kơ luật anŭn. Yua kơ truh anai lĕ ñu kiăng pĭ hĭ tơlơi anŭn. Yua tơlơi luật anŭn tự do thông tin, tự do báo chí anŭn toàn cầu đe arăng brơi yŭng. Pơ tơdah ñu kiăng ngăn cản hĭ tơlơi anŭn hiư̆m pă ñu tui ñu truh či. Yua anŭn ung tơlơi ƀu thâo hiăp kơ lĕ arăng ƀu či. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ƀing ƀôn sang khăp ing ih hmư̆ laih kơ tơlơi mơi yit tơlơi Jrai. Ră tơlơi Jrai New Free, brơi kơ sem lăng mơ̆ng anai pơnăp krăp lĕ mơ̆ng mơi pơdah đĭ. Bơni ta ƀă anih, bye bye.